Ibizele ime ngembambo icawa yamaWisile ikheyikhi encwana. Usapho izihlobo zizokunika imbeko yazo yokugqibela kwilungu lalo, umama uVuyelwa Florence Thomas, nowayedlala indawo ka-Auntie Cingiwe kumboniso kamabonakude othi Akukho Nkwala Iphandelenye ngeminyaka yoo-1990. Usapho lukaThomas nelimchaze njengomntu ebethanda inkonzo, ekwaligorha lomthandazo luthi ludanile lo mboniso wayedlala kuwo ungasekho ndawo yaye ungaboniswa kwakhona. Andizivi kamandi, ndiva kabuhlungu because ngoku iba ngathi siyaxoka xa sithetha ngayo uba umama wayi-actor and then nabazukulwana bayazi loo nto leyo, bamane besiva ngathi uba wayi-actor. So uncokola neetshomi zakho uthetha ngobu-actor bakhe, abanye abantu abayazi loo nto leyo because le filimu yango-1990 kwakukudala ngoko, yaziwa ngabantu bangoko, uyaqonda. So andivi kamandi ingekaveli. Ummelwane wakhe weminyaka engaphaya kwama-30 uthi uThomas ebengumntu okhutheleyo nothanda ukuzibandakanya kwizinto zasekuhlaleni. Ebeyindlezana enobubele. Ikhaya lakhe soloko ligcwele ngabantwana, izizalwana zakulomyeni wakhe, izizalwana zakokwabo, kuba ebengumntu onesandla esishushu. Ebenzele, baphekela, senza yonke into ekhayeni lakhe. Engumntu e-active, lingaphelelanga phaya ekhaya, e-active kuba ebehamba ecaweni, ehamba ikwaya practices, eyikhondaktha apha yabona le cawa ikhekhe encwane qalwe nguye nomyeni wakhe, baqala apha. So that's why yonke into ebefuna uba mayibele straight apha enkonzweni, nekwayari, ne-Sunday school, yonke into ethathala ngezandla zakhe kuba ebengumntu o-active, engumntu ongasohloko ehleli, engumntu o-active, osebenzayo ngalo lonke ixesha. Engena nakwi-netball for abantwana mababe-active, abantwana bangazuli esitratweni, badlalisa i-netball, esenza yonke into. UThomas ushiya ngasemva umntu wakwabo, abantwana bakhe abahlanu, abazukulwana abali-12 kunye nesizukulwana esili-16. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhophana, eGqeberha.